Evet, başlıyoruz. Merhaba herkese. Size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Benim horlama sorunum var. Herkeste olduğu kadar bende de rahatsızlık veriyordur etrafıma, çevreme. En başta tabii ki eşim bundan rahatsız oluyor. Evet, Herkese merhaba. Size horlama sorunu ile ilgili bir cihazdan, bir aparattan bahsetmek istiyorum. Snorfex. Snorfex'i ben daha önce internette gördüm. Pek fazla inanmadığım halde alıp denemek istedim çünkü sorun yaşıyorum. Sorun yaşıyorum, nasıl sorun yaşıyorum? Herkeste olduğu kadar horlama hem kendinize hem de çevrenize zarar verebiliyor. Benim de eşim bundan çok müzdaripti. Horluyorsun, uyuyamıyoruz. Çocukların odasına kadar ses gidiyor diyordu. Burnumda da kemik olduğu için, et olduğu için benim de bir hayli horlamalardan dolayı müzdarip duyuyorum. Böyle bir aparat aldım internetten, Snorfex adında. Takması da çıkartması da çok kolay. Bir şekilde takılıyor, bir şekilde çıkartılabiliyor. Ben bundan çok memnun kaldım. Herkese de çok tavsiye ediyorum. Snorfex'te daha rahat uyuyorum, daha dinç kalkıyorum. Kaliteli uykuyu yakaladığıma inanıyorum her şeyden önce. Eşim de bundan çok mutlu. Hatta yan odadaki çocuklarım dahi, 2 tane çocuğum var. Onlar da artık baba senin sesin gelmiyor ya, bu alet hakikaten işe yaradı diyor. Alet diyemem ben buna. Ufak bir aparat. Tekrar tekrar söylüyorum ama inanın tekrar tekrar söylüyorum. Kaliteli uykuya yakaladım. Kaliteli uyanmakla da mutluyum şu anda. Snorfex'e herkese çok çok ama çok tavsiye ediyorum.